Kuv piav ntej na, nyob zoo sawv daws na, tam sim no peb tus dab laug Tsab nyob rau lub teb chaws Lais Tsau yuav los hais ib txoj lus txiaj rau uas peb sawv daws tau mloog. Dab laug koj sim piav seb txoj lus txiaj uas koj yuav hais ib nyuag. Txoj lus txiaj no dab laug thov noog, cov no yog lus txiaj Hmoob Dawb los Hmoob Sib Hmoob Ntsuab? Hmoob Dawb los? Hmoob Dawb. Hmoob Dawb mas kuv pom muaj ntau hom kws txiaj tab sis mas hom lus txiaj zoo li no puas muaj ib lub npe tis hais tias yog cov lus txiaj dab tsi li? No yog uas hais txog lus txiaj kev nkauj nraug. Cov lus txiaj no dab laug, yog lub tseeb ntsiab ntawm no mas yog hais txog lus txiaj kev sib hlub lossis kev nkauj nraug lossis kev ua niam txiv lossis kev mus ua neej tej nkauj nraug los. Koj muaj niam muaj txiv, koj muaj cuab muaj yig, tus tsis muaj cuab tsis muaj yig. Zoo na, zoo na. Dab laug, yog li ntawd koj ho puas paub hais cov lus txiaj es ib yam li hais tias yuav mus ua neej lossis hais tias ho hais tias yuav qhia tej tub tej ntxhais ua noj ua haus tej kom tshwj xeeb tsheej haj tej. Hais ib yam, hais ib yam lawm kom, tab sis yog hais no koj dab laug hais tau thiab kab. Yog li mas nyob rau ntawm no no ces kuv ua tub ces kuv ho xav noog koj dab laug hais tias yog peb cov Hmoob Dawb nyob rau ces no no mas Hmoob Dawb mas muaj ntau ntau, muaj ntau ntau ces os, cov hnav li cas los muaj, cov hais li cas muaj, tab sis mas muab hais tias koj dab laug koj ho paub hais zaj tshoob thiab. Es koj ho hais ib qho seb nws kom kuv muab tso tawm seb uas lawv ho puas pom tau hais tias txiv xaiv thiab ni. Ib txhis neej kuv hais koj no, ib txhis neej kuv tsis mus tshoob. Yog li ko mas ua tshoob mas lawv luag qab xwb, lawv luag qab. Yog li kuv txhais lus qeej tej ni, lus txiaj, lus txiaj xwb yom, lus txiaj. Tab sis koj dab laug twb hais tau zoo ne. Kuv ua tub mas kuv ho xav hais tias yog txawj no los ho qhia peb yog tub peb ho saib saib nyob rau txhua lub teb chaws mas Hmoob Dawb muaj ntau hom Hmoob Dawb os, saib.